السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan dan sama-sama kita ta'zimi, para masyayikh, para alim, para ulama, utamanya guru kita bersama, pengasuh Pondok Pesantren Sidogiri, Kiai Haji Fuad Nur Hasan. Semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, diberikan panjang umur, dan semoga kita bersama mendapatkan barokah dari beliau. Yang sama-sama kita hormati Kiai Haji Hasbullah Mun'im Khalili, Kiai Haji Shalih Abdul Haq, Mas Aminullah Bakir, Mas Ahmad Sa'dullah Abdul Alim, Mas Jibril Nawawi Sa'dullah, wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang saya ta'zimi guru saya, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Jadid, Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini. Semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, panjang umur, dan segenap keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Jadid. Yang saya hormati seluruh santri dan alumni Pondok Pesantren Sidogiri yang malam hari ini, alhamdulillah, bisa memperingati haul dari Hadratal Marhum Al-Arif Billah Kiai Haji Khalil Nawawi yang ke-50. Semoga kita mendapatkan barokah beliau. Tidak banyak yang akan kami sampaikan karena waktu sudah jam 11.30 malam, sekaligus mencari Lailatul Qadar ini. Èstona abdhina sebagaimana yang disampaikan oleh pengasuh Pondok Pesantren Nurul Jadid, ada ungkapan dari beliau yang sangat luar biasa. Beliau merasa bahagia dan bangga sebagai alumni Pondok Pesantren Sidogiri. Pondok beliau Nurul Jadid èpadhâddhi tempat haul masyayikh Sidogiri. Ka'dinto aropa'aghi sèttong pelajaran ka bhâdhân kaulâ secara pribadi selaku santrèna beliau, maka abdhina Musleh ghi' bhuru èdhâbuin sareng pangasuh, keluarga ghi' bâdâ è rumah sakit kalowar ghellâ'. Èstona kèr-pèkkèran sè adhina, karena abâk berrâ' sakè'en. Tapè karena Kiai Zuhri Zaini luar biasa sebagai salah satu alumni santri Sidogiri, beliau cè' bhungana ètempatèn acara Sidogiri, Pondok Pesantren Nurul Jadid, maka dân kaulâ sebagai santri Nurul Jadid jhughân cè' bhungana èpakon sareng Sidogiri kaangghuy ngèssè tempat ka'dinto. Ponapa polè, abdhina ghi' bhuru mendengar langsung dari beliau ketika ada di kediaman pengasuh kedua, bahwa muassis Pondok Pesantren Nurul Jadid adalah salah satu alumni Pondok Pesantren Sidogiri juga. Bahkan dhâbuna Kiai Zuhri, bânnè namong beliau sè alumni santrè Sidogiri, tapè jhughân kaka' Kiai Zuhri pernah berada di Sidogiri, èngghi ka'dinto Kiai Haji Fadlur Rahman Zaini. Dhâddhi artinya, dhân kaulâ samangkèn ngèstowaghi dhâbuna ghuruna ghuru kaangghuy ngèssè acara è malem arè mangkèn, malar moghâ dhân kaulâ bân kaluwarga bân na' poto mèlowa barokah. To the point. Ada salah satu ungkapan ketika dibacakan taujihat irsyadat keluarga besar Pondok Pesantren Sidogiri yang ditulis oleh Mas Nawawi Sa'dullah. Kaulâ cè' menarikna ada bahasa begini, "Mari kita tumbuhkan rasa bangga sebagai santri." Nèka koma ghâllu, marèna terrosanna. Ini bahasa ini menurut saya sangat luar biasa. Mengapa? Karena kadangkala kita dhâddhi santrè ka'ènto nalèkana bersosialisasi, bilâ ampon dhâddhi alumni, ngabâlâ jhâ' santrè ka'ènto kadangkala kita todus. Alumni pesantren, todus coran. Padahal, samangkèn ampon kita bisa lihat di mana-mana, bahwa alumni pondok pesantren, pondok pesantren ponapa bisaos, kong-langkong Sidogiri, sudah punya peran yang luar biasa di masyarakat, sè tèngghiyân peranna katèmbhâng di luar santri. Contoh, dari segi keagamaan, kaulâ dari marèna dhunnya, mangkèn aghâma ghâllu. Saya hidup di Madura mulai tahun 1998. Ketika Bapak Soeharto turun, saya di sana, musim ninja. Yang ndak jelas siapa ninja itu. Sampai saat ini, dhân kaulâ mangghi'in nèng è Madhurâ ka'ènto, ya, panjhennengngan sejelas mungkin segghut jhughân nèng Madhurâ. Mangkèn bânnya' orèng mènta sombhângan. Pertigaan, perempatan, ka'ènto, kojâ orèng mènta sombhângan. Mangkèn bâdâ duwâ' sè èpènta. Sèttong, rehab masjid. Duwâ', rehab lorong. Karena mendengar bahwa ketika dipimpin oleh presiden yang sekarang ada efisiensi anggaran. Ya, panjhennengngan kan sudah tahu, untuk apa efisiensi? MBG. Tapi saya tidak mau ngeritik karena saya juga dapat. Bukan dapurnya, dapat manfaat dari MBG karena ada yang ngasih di rumah. Alhamdulillah, terima kasih Pak Prabowo. Mohon maaf, ada wakil bupati, ta' paghi boleh. Allah, ini santri. Wakil bupati ada di tengah para santri. Tepuk tangan untuk beliau. Tapi ketika masjid itu sudah bagus, bahkan menelan biaya yang tidak sedikit, sampai miliar, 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 miliar. Yang sangat memprihatinkan adalah kemakmuran masjid. Saya ingat ungkapan ulama, "Laisat imaratul masajidi bibina'iha wa tasyayyudiha faqat, wa innamal imaratu bis sholati fiha wa ja'liha amanan lil khaifin." Wa ta'liman lil muta'allimin, wa islahan lil mutakhasimin." Bahwa masjid itu kemakmurannya bukan hanya memperkokoh bangunan masjidnya, tapi masjid itu yang dimaksud kemakmurannya adalah sholat berjamaah dan dijadikan tempat yang aman untuk orang yang merasa takut. Nèka ghulâ mangkèn nèka bahasa apa nèka ghulâ lambâ' napa maksudnya? Bahwa masjid dijadikan tempat yang aman bagi orang yang takut. Ternyata DMI itu, Dewan Masjid Indonesia itu, salah satu programnya, kalau ada bencana alam, suruh buru ke masjid. Ma' acora' maso' akal gitu. Jadi salah satu programnya begitu, pakon buru ka masjid. Karena rata-rata bila mana ada bencana alam, masjid selamat. Cuma kan masa' ta' todus mon ta' temantaran ka masjid, san la banjir buru ka masjid. Tako' pas tehel masjid pas adhâbu, pas ngoca' sapanèka tehel masjid pas ngoca' sanèka, ma' buruna bâdâ dinna'. Wa ta'liman lil muta'allimin, dan mengajarkan kepada murid-murid, ngajhâr ngajhi, kassa' termasuk kemakmuran masjid. Dan yang terakhir adalah wa islahan lil mutakhasimin, èngghi ka'dinto kor-maakor ka orèng sè akar-tokar. Dhâddhi kalabân bâdâ acara nèng è masjid, orèng-orèng sè ta' nyapa apolong. Orèng-orèng sè bertikai apolong. Itu salah satu kemakmuran masjid. Tapi yang paling tinggi kemakmuran masjid adalah sholat berjamaah di dalamnya. Sidogiri turun untuk itu. Masya Allah, tabarakallah, luar biasa. Sidogiri turun untuk itu. Sampai tadi sekretaris GIIAS Pusat menjelaskan, ada satu tempat yang dulu masjid ka'dinto ta' toyè entarèn, akhirnya bâdâ dua masjid sè ampon molaè odi'. Dan ka'dinto insya Allah memperkecil bencana alam. Memperkecil bencana alam. Kenapa? Karena salah satu bencana tidak turun ke masjid itu, ke masyarakat itu adalah mènabi bânnya' orèng sè memakmurkan masjid. Bahkan dhân ghulâ pernah mangghi sèttong keterangan, mangghi, mon sala saporana, ka'dinto bângal dhân ghulâ polana bânnya' sè neggur. Bukan èngghi. Ghulâ pernah mangghi bahwa Allah itu mènabi kasokan matorona musibah ka masjid, musibah ka manossa. Ka'dinto mènabi Allah ghi' ngoladhin, masih melihat ada orang-orang yang telaten untuk mengajar Al-Qur'an di masjid itu, otabâ è ka'dimma è mosolla, ka'dinto jhâ' pon èpaburu. Èpaburu. Dhâddhi, artinya, orèng sè lebur ngajhâr nèng è masjid, telaten nèng è masjid ngajhâri Qur'an, ka'dinto berarti kan masakonè' bencana-bencana alam, masakonè' musibah-musibah yang terjadi nga' samangkèn ka'dinto. Malar moghâ usaha yang dilakukan oleh teman-teman alumni Sidogiri, malar moghâ terrosa berjalan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Selanjutnya masalah dunya, ekonomi. Kita sudah melihat bagaimana Sidogiri tampil untuk menghidupkan sektor ekonomi, toko, koperasi, dan macam-macam. Dan ghulâ ta' osa mator karena sudah terlihat di depan mata kita dan di mana-mana. Bahkan, mènabi bâdâ peningkatan UMKM dan lain-lain, nah, terus kemudian bisa menyedot dari sadhâjâna pegawai-pegawai, ada banyak orang-orang yang dipekerjakan di situ, ghellâ' bâdâ dhâbu, "Ya, ma' ta' kompak, kah?" Kan itu bahasa ghellâ' ka'dissa', èston singgungan ka'dissa'. Jhâ' man-manyaman panjhennengngan. "Ya, ma' ta' kompak, kah? Jhâ' bâjârna larang." Ka'dissa' pokolan ka'dissa'. Panjhennengngan jhâ' pahaonggu ka'dissa'. Artinya, berarti kalau begitu, itu disinggung oleh pengasuh, disinggung oleh keluarga besar. Berarti kan kita sudah agak sedikit khidmah dan, tapi lebih banyak transaksional kan. Sia ghâllu ra ghâllu. Walaupun tadi ada bahasa dari Bapak Sekretaris, dari Ustadz, ada bahasa bahwa yang kita dapat itu tidak seberapa dibandingkan apa yang akan kita dapat di akhirat. Kan begitu kan? Èngghi jhughân mon polana gitu. Tapè jhughân, tapè nèng akhèr samangkèn ka'dinto mènabi ta' ollè ponapa, pajhât ta' patè alako, bhunten. Ada satu cerita sedikit Tapi ini juga pengasuh pesantrennya adalah alumni Sidogiri. Ada sekarang masih. Begini ceritanya. Saya adalah termasuk salah satu yang mengisi acara di malam Selasa, kadang malam Jumat di pondok pesantren itu. Dhimèn. Pesantren ka'dinto semi modern. Pokok pengelolaannya semi modern, bagus pesantren itu. Kèng tapè tidak meninggalkan nilai-nilai salaf karena beliau adalah alumni Sidogiri. È masjid ka'dinto bâkto ojhân arbes. Kaulâ mator ka beliau, "Ma' arbes, jhâ' ollèna gotong royong nèka, Cong." Dhâddhi aponapa ma' arbes, polana ollèna gotong royong. Artèna ollèna las-ihlasan, ta' osa majâr ka'dissa'. Dhâddhi arbes. Berarti saya juga ikut mendukung manakala ada bahasa. Bila mana ingin profesional, maka bayarannya juga harus profesional, gitu. Jadi, bahasa tadi begitu. Jadi, can kaulâ, masuk akal gitu, masuk akal. Jadi, jhâ' pon dhân kaulâ, enga' ghellâ' ghi' buru, masuk akal juga. Cuma, nilai khidmah jangan sampai kita tinggalkan. Salah satu contoh begini. Nalèkana panjhennengngan ka'dinto ngabdi, terus kemudian èpakon sareng pangasuh, ajâgâ panèka, ajâgâ panèka, terus kemudian pas bâdâ bâjârna jelas, pas terus kemudian ada yang menawarkan lebih tinggi, tèngghâl, jhâ' tèngghâl Sidogiri, walaupun bâdâ sè tèngghiyân dâri Sidogiri. Itu adalah khidmah. Nah, ketika pesantren sudah turun seperti ka'dinto, nèng bidang agama turun, nèng bidang sosial ampon turun, maka tadi ketika disebutkan bahwa pesantren Sidogiri adalah, tadi disederhanakan, salah satu pesantren yang sangat solid di Nusantara ini. Maka jhâ' pon dhân kaulâ, apa yang sudah menjadi penilaian dari orang luar tentang Sidogiri seperti itu, kita bismillah ingin mempertahankan, kalau perlu mari kita tingkatkan. Ini nèka secara administrasi. Mangkèn bâdâ bahasa dâri pangasuh ghellâ'. Aponapa Sidogiri ka'dinto ma' solid, aponapa Sidogiri sanaossa salaf ka'dinto ma' jhân-rajâ, santrèna pagghun bânnya'. Walaupun bâdâ kekhawatiran mènabi pesantren tadâ' lembaga pendidikan formal lah ka'dinto jhân tadâ' santrèna, tapi kenapa Sidogiri ma' jhân tèngghi? Dhâbuna pangasuh Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini, karena Sidogiri ka'dinto bânnè ollèna bim salabim, tapè ollèna atapa. Lah, sampon bab panèka pas ngètèk dhân kaulâ. Dhâ' nèka berrâ' panèka. Bânnè ollèna bim salabim, tapè ollèna atapa. Alhamdulillah, èngghi. Kadhân kaulâ berrâ' nèka. È compo' kaulâ ollèna bim salabim panèka. Nah, jadi, ghi' bhuru bahwa ollèna atapa, ketika dhân kaulâ mendengar tentang kata tapa, ka'dinto berarti faktor X. Faktor X. Akadhiyâ lampu sè bâdâ è ka'dinto. Lampu ka'dinto sampè' dâlâ mapan bisa kita lihat bagaimana gemerlapnya lampu ka'dinto. Ka'dinto mon dâ' setrum, dâ' napana nèka? Dhâddhi sè pas enga' panèka kèng bâdâ ollèna setrum nèka. Dhâddhi berarti bâdâ faktor X. Pamapanè ampon spare part, ampon sudah merek luar biasa. Tapè nalèkana tadâ' setrum, tadâ' energi, ka'dinto ta' kèra tèra enga' panèka. Sama seperti ini juga. Tapa itu adalah setrum panèka. Ah, ta' la molaè, la molaè cengngeng, ya. Karena nèka jhât la ta' patè èlakonè mangkèn panèka. Kira-kira, sih, kira-kira. Tapa ka'dinto sè parlo èlakonè dhân kaulâ bân panjhennengngan di era sekarang ini, tahun 2026, 1447 Hijriah, itu apa? Maka, taujihat irsyadat tadi menjelaskan ada dua landasan tapa ka'dinto ka kaulâ bân panjhennengngan. Apa? Jhâ' ngallè, jhâ' sen-bhusen ka èlmo. Nomer dua, ngèrèng jâgâ akhlak. Ka'ènto tapa, jhâ' bhunten kaulâ. Ta' kodhu ghulâ bân panjhennengngan bân arè apasa. Huh, ta' kowat. Ta' kowat, malarat, malarat, malarat. Malarat. Jhâ' samangkèn bhâi lètong-bitong malolo, jhâ' ollè bârâmpa. Nèka malem bârâmpa satèya? Malem 23. Duh, alhamdulillah, la korang pèttong arè. Berarti, dhâbuna Gus Baha kassa', ibadah sudah dianggap beban. Jadi, dhâbuna Gus Baha, jangan pernah menjadikan ibadah itu beban. Oh, kèmon ka kita, beban. Beban. Jujur, beban. Bâtikal ghulâ ta' mator sè bâgiyân masyayikh. Panèka. Beban. Èbitong, 23. Jhâ' sakènga pas ollè marèn nèka, tellasan nèka bâdâ duwâ' marèn. Acora' bâdâ sè tek-ngètek noro' sè partama. Beban. Wah, ka'dissa'. Tarèng la nyaot langsung positif. Pon. Dan ghulâ matora. Jadi, tapa ka'dinto kadhi ponapa samangkèn? Jhâ' bu-ambu kaangghuy bâdâ nèng è jhâlânna èlmo. Sehingga Sidogiri turun lagi untuk bab itu. Apa? Para gus, para mas, para kiai turun dâ' ka kabupaten-kabupaten kaangghuy tettep morok para alumni, sopajâ alumni tettep lebur ka èlmo. Jhâ' pon Mas Nawawi Sa'dullah ghellâ', bâdâ dhâbu ghellâ' nèng taujihat. Orang itu banyak tidak lulus ketika sudah berada di kabâdâ'ân mapan. Kan ujian nèka bâdâ duwâ', "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, wa ilaina turja'un." Ghulâ motongan nèka, maaf, ta' èano dâri adâ', mon dâri adâ' bâk ngètèk pon. Kan dâ'-adâ'ân ghuru, "Kullu nafsin dzaiqatul maut, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, wa ilaina turja'un." Nèka bâk anu ka ghulâ. Dhâddhi kala' nga'-tengnga. "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, wa ilaina turja'un." Saya itu menguji kepada kalian, kalabân ujian sè ta' nyaman, bân ujian sè nyaman. Kalabân sè ta' nyaman, sè jhubâ', bân sè bhâghus, sè nyaman. Bân kabbhi rè bâli ka engko', dhâbuna Allah. Nah, ketika kita mendapat ujian sè ta' nyaman, kita rata-rata lulus. Kenapa? Karena ini sadar, jhâ' nèka ujian. Tapi ketika dân ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto berada nèng è dâlem kabâdâ'ân mapan, nèka bânnya' ta' lulus. Anapa? Jhâ' ta' sadar nèka jhâ' ujian. Nah, untuk ke sana, keluarga besar Pondok Pesantren Sidogiri toron, tettep abimbing, dâ' remma. Orèng-orèng dâ' remma muhibbin Sidogiri otabâ Sidogirian, jhughân alumni jhughân, ka'dinto malè sadar, "Oh iyâ, arè pagghun jhâ' adhinggallaghi èlmo." Dan alhamdulillah, mohon maaf, walaupun tanpa seizin pengasuh Nurul Jadid, Pondok Pesantren Nurul Jadid juga begitu, beliau turun ke kabupaten-kabupaten, ra-lora juga turun kabupaten-kabupaten, kaangghuy morok karya dari Kiai Haji Zaini Abdul Mun'im. Alhamdulillah, semoga terus istiqomah. Amin. Terro ollè barokana. Amin, ya rabbal alamin. Karena ponapa èngghi? Karena èlmo ka'dinto sè dân ghulâ bân panjhennengngan èstona ngaollè dâri pondhuk pesantren, èstona èpangghina èngghi bilâ la palèman ka compo' èsto. La pahebâtèn panjhennengngan dhâddhi macan Bahsul Masail. Bânnè ghun halaman, sampèyan, bân ris-ghâris apal. Sebagaimana dalam kitab, sapanèka kadhissa. Ini, maaf ya, halaman ini cetakan ini. Oh, bânnè ampon. Tapi ketika sesampainya è compo' dân ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto, tidak ada peran di masyarakat, èangghep adâ' bân orèng. Satu contoh, Maaf, sekali lagi maaf. La dhung-kadhung èpakon. Èngghi, la dhung-kadhung èpakon. Satu contoh. Penilaian masyarakat nèka sangat sederhana ternyata. Bilâ bâdâ alumni pondhuk pesantren, terus kemudian èkabhuto bân masyarakat, ta' langkong pimpinaghi tahlil, laèn ka'dinto dâ' sè rabu, ngèrèng. Pimpin. Ta' langkong ka'dinto mimpinaghi talqin, ngèrèng. Jhâ' sakèng ghi' bâdâ saseppowan, bhunten sè laèn saos, bhunten sobung polè, ngèrèng. Padahal nèng è pondhuk sabiyasa panèka orèng. Tapè bâdâ pajhât la luar biasa secara keilmuan, kèng mon èpakon masyarakat ta' tao endâ'. Ghuru pangoca', "Encan mondhuk tapè ta' tao apa." Nèka masyarakat sè ka'dinto. Ini sekedar masukan, sekedar informasi dari bawah. Bahkan saya penyampai informasi dari bawah, karena saya sering dibawa ke mana-mana. Jadi, dhân ghulâ sapanèka. Maka oleh karena itu, jhâ' pon dhân ghulâ, ketika alumni diberi peran di masyarakat, terus kemudian dirasa oleh masyarakat, ka'dinto akhir ponapa? Akhir masyarakat merasa, "Oh, nga' rèya, yâ, mon santrè." Bahkan samangkèn bâdâ sè lucu. Ada salah satu daerah yang dulu sangat benci kepada pesantren. Bahkan mon ngabâs rèng asarongan, pas ngoca', "Gendheng, ro. Gendheng, ro." Èsto, èsto. Iyâ, jhâ' rèng masa' lècèk, jhâ' ghulâ pidato, di. Sala pasa'an mangkèn, sala malem 23, mon teppa' Lailatul Qadar, Pak. Tambah lebih jelek dari 1000 bulan, bener. Iyâ kan, mon bhâghus kan khairun min alfi syahrin, kan. Mon jhubâ' tarèng, oh, sala pelengngen kadhân ghulâ. Ka'dinto sampè' sapanèka. Mon asarongan, gendheng. Tapi ketika orang ini sudah mulai mendekat ke pesantren, dan orang-orang di daerah sekitar situ sudah tahu tentang bagaimana peran dari santri, alumni pesantren, Masya Allah, mangkèn ka'dinto dâri ka'dinto. Ya Allah, sè dhimèn sakola ka ka'issa, sakola ka ka'issa. Mangkèn sudah mulai mendaftarkan diri dâ' ka pesantren-pesantren. Sampè' ngoca' ka dhân ghulâ, "Ternyata santrè ini terpenter, Ki." Jhâ' rèng kèng embiyan ta' tao. Iyâ kan, la dhung-kadhung ghâsser kan, kan boleh kan menampakkan saya santri, saya bangga, kan, kadhâbuna kèyaè ghellâ' ghâruwa kan. Kan èngghi. Kan kèngèng, "Wa qala innani minal muslimin." Kan èngghi, kan berkata, "Saya ini orang Islam." Kan ghâbâlâ statusnya. Mon ghâdhuwânna Gus Baha kan lebih hebat polè. "Saya ini orang alim." Ketika ditanya, "Kenapa panjenengan kok berani bilang?" Harus jelas. Dokter saja jelas. "Saya ini dokter spesialis penyakit dalam. Saya ini dokter spesialis kandungan. Saya ini dokter spesialis paru-paru." Harus jelas. Karena ada orang banyak yang tidak ngerti agama, karena banyak hal-hal yang tidak jelas, akhirnya bertanya kepada orang yang tidak ngerti agama. Apa yang terjadi? Dhallu wa adhallu. Masuk akal ghi. Tapè Gus Baha. Jhât sè alim, ghuru, teppa' ka bâbâna, mah ngoca', "Saya alim," ghuru, jhân tanya'aghi. Pas ta' tao apa sakalè, ta' apa repot, ghuru. Jadi, dari begitu, makanya, jhâ' pon abdhina sangat merasa bangga, luar biasa sebagai muhibbin dari Pondok Pesantren Sidogiri, dan sekaligus saya adalah santri-santrinya santri Sidogiri. Terakhir, abdhina èdhântè' rèng-ghâring, sampun. Ya, bismillah. Bârâs èngghi, Nyai. Amin. Amin. Barokana Ki Khalil Nawawi, bârâs. Amin. Ya, tapi kan sè penting terakhir ghâllu, kan ta' èpangghi, jhâ' lanjhâng, jhâ' pandâ'. Abdhina ghellâ' sempat mengaji kepada Ki Zuhri Zaidi tentang bagaimana Ki Khalil Nawawi. Beliau adhâbu saka'dinto. Ketika Kiai Hasbullah Mun'im menceritakan tentang pangkat beliau, cerita, tanya kepada beliau sendiri, tako' fitnah kaulâ bhâi kabâlâ panèka. Polana anu, Kro, makin banyak bahasa-bahasa ta' patè saè, Kro. Mon abahas karomah, wah, orèng, wah, ngoca', "Khurafat ini." Dhâddhi kaulâ tako' mè' bânnya' bânta, dhâddhi kaulâ ta' berani menyatakan. Tapi tanya kepada beliau tentang masalah pangkat Kiai Khalil Nawawi. Terus kemudian, ya, amponlah, jelas-jelas kita dunia pesantren. Tentang kewalian beliau, almarhum, tentang kewalian beliau. Maka Kiai Haji Zuhri Zaini tadi menjelaskan, "Kaulâ nèka," dhâbuna beliau, "saya takjub ke beliau, walaupun beliau la andi' pangkat seperti itu, kalau saya bisa menyarai," dhâbuna beliau. Beliau nèka mon morogâ, ghi' ajhâr kaadâ'. Dhâbuna beliau. Dhâddhi morogâ, ghi' motola'a kaadâ'. Mon kita kan aromasa polana jhât la mata pelajaran, jhât la malolo lang-ulang, no, langsung paètèntèng kita. Wes, sabâ' kita sampai di mana? Dhâbuna Kiai Zuhri Zaini, beliau ka'dinto motola'a dhimèn sinau. Tafsir jâ, Pak. Mènabi ta' kalèp ghellâ' tafsir Maraghi. Ini tafsir. Ghi' sinau beliau. Padahal beliau la ngaghâli dhibi' panjhennengngan, kadhi ponapa kealiman beliau. Sinau beliau. Artinya apa? Karomah itu ada memang. Dhâddhi mon ta' parcajâ karomah, kèng bânnè orèng dâ' nèka marè, Pak. Ada memang. Karomah itu ada. Sèra sè tao nèng jhâ' karomah itu. Bâdâ la. Untuk apa karomah itu ada? Ya supaya kan untuk menundukkan orèng-orèng sè ta' parcajâ, kan. Sama seperti mukjizat itu. Kenapa mukjizat itu ada? Ya kaangghuy orèng-orèng sè penentang-penentang. Dan rata-rata mukjizat itu diturunkan, itu adalah melebihi kehebatan kaumnya. Bâdâ tokang sulap, ya kan, sahara kan tokang sulap, kan, bânnè tokang sihir pas mabârâ'ân tabu', kan. Saharatu Fir'aun kan tokang sulap, kan. Bânnè pas mabârâ tabu' modhung, kan, bukan begitu, kan. Èparèngè, Pak, Nabi Musa èberri' tongket, Pak. Sè di attasna sulap, kan sè ka'dinto. Bâdâ nabi sè ternyata ka'dinto kompetitornya adalah orèng soghi talèbât, Bilqis nyama. Berarti Nabi Sulaiman, Pak, èberri' mukjizat kadhi ka'dinto. Dhâddhi, ka'dinto kan? Nah, Nabi Muhammad sè èadhebbhi orèng-orèng ahli syi'ir, kan? Bahasa sè bâdâ, Pak. Toronè Qur'an, Pak. Kan begitu kan? Karomah juga begitu menurut saya. Ada. Mon ta' parcajâ ka karomah, napa nèka? Coma, lah, ka'dinto. Ternyata menurut apa yang disampaikan oleh pengasuh Nurul Jadid tadi, bahwa beliau nèka, almarhum ka'dinto, saghi' tèngghina pangkaddhâ beliau, Kiai Khalil Nawawi ka'dinto, ternyata cè' pènterra notobhin panèka. Sama seperti Nabi Muhammad ketika ditantang gulat oleh Rukanah dulu kan. Rukanah itu kan ahli gulat dulu, ta' toman èpakala orèng. Wah, nantang ka Nabi Muhammad, jhâ' sakèng bahasa kerrenna mangkèn, "Mara ra ko' kèng terro ngoddiyaghiyâ." Bahasa anu, bahasa ghâjâ'ân, Guru. "Mara ra ko' kèng terro ngoddiyaghiyâ Nabi, Pak. Ndak mau nacarok bân ko'." Ya, kan begitu kan? Padahal Nabi Muhammad nèka èpangghi la-ngalaèn, èkoca'è neng-neng. Wah, pokokna Nabi pernah èkoca'è mudhammam, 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 mudhammam. Orang yang dicaci, orang yang dicaci. Terus kemudian ada orang bilang, "Sampèyan èkoca'è bân majâdi'in." Rajhi binèna Abu Lahab. "Sampèyan èkoca'è bân majâdi'in." "Napa ya?" "Sampèyan èkoca'è mudhammam." "Tèghâl, Guru, bânnè ngoca'è kaulâ. Guru kan ngoca'è mudhammam, kaulâ Muhammad." Seperti itu. Tantang Rukanah kan itu. Torèna kèng kaulâ, man. Akhirnya Nabi Muhammad ngocol jhughân, "Ghi torè mon cè' maksana." Kan sanèka kan. Ya, kalau kan, ya kan, sanaos è kèyaè ka'dinto kan ta' kèng ta' ngocol kan, mon kèng ngocola berapa hizib kan sapanèka kan. Apa kan kèng ta' kèng la-ngala kèyaè nèka. Apa mon kèng padâ ngocola, wah. Èpapèpè' orèng. Oh, kan ca'-bâca'na, jangankan kiainya, santrinya ca'-bâca'na. Subun Nasor, Subul Bahar, Musakron. Mon bâ kèng yocola. Kèng kan la ngalaèn, kan? Iyâ, ma' ghu lebur kiyaè atokar ghi. Anu, kiyaè pengasuh anu selang torkop, kan ta' lebur. Kan ta' lebur. La, rukana nè, ngèrèng manabi kèng bângal. Ghi torè mon cè' maksana. Tokar, gulat, bhântèngngaghi sareng Nabi Muhammad. Tengnga'na langsung, tak. Pas ngoca' rokana, "Ko' molè odi' ghi' ta' tao èbhântèngngaghi orèng ghun. Ko' molè odi' ghi' ta' tao èbhântèngngaghi orèng ghun bâ'na, Muhammad," iku. Wah, masyhur di mana-mana. Ternyata Muhammad remes-lemes enga' rowa. Arowa ternyata bisa bhântèngngaghi rokana. Iyâ, ta? Iyâ. Jhâ' sakèng anu, norkop Mike Tyson. Èpatompes makè Donald Trump mon rowa. Yâ, jhâ' sakèng anu, ra. Akhirnya ketika mendengar seperti itu, orang-orang sudah memuji Nabi Muhammad dengan kekuatannya. Apa kata Nabi? "Laisa syadidu bisur'ah. Innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orang yang gentle itu, orang yang kuat itu bukan orang yang bisa membanting orang. Tapi orang yang kuat itu orang yang kuat mengendalikan amarah ketika dia marah. Huh. Berat. Berat. Ka'dinto teppa' ka panyakèddhâ binè dhân ghulâ, Pak. Mon bâ èros-terrossaghi, asam lambung. Poh, berat. Tapi ini kan notop èstona Nabi Muhammad. Kan bânnè ta' kowat, kan? Kan notopè berarti. Jadi para kiai ka'dinto dari pangkat-pangkat ètotopè. Kalau bânnè ètotopè, enga' ghellâ' ajhâr. Padahal ghâllu. Jhâ' kellas-kellassa panjhennengngan sè no-anu, jhâ' la ta' ajhâr. Morok ghi' bisa, tapè beliau ka'dinto. Nah, kan saka'dinto. Beliau ka'dinto mapeddhâng. Jadi, kadhi dhâbuna Nabi Muhammad, "Innama ana basyarun. Aghdhabu kama yaghdhabul basyar." Saya ini manusia biasa. Saya punya marah sebagaimana orang lain punya marah itu. Jadi, kan saka'dinto Nabi Muhammad. Dhâri sakèng anona ka'dinto Nabi Muhammad. Maka panjhennengngan ka'dinto dhâddhi pelajaran ka kita. Jadi, walaupun kita hebat, totopè kehebatannya, dina ghu'-lagghu' bhâkal muncul dhibi' bilâ kapèpèt. Padâ bân ghellâ' bhântèngngaghi, Pak, mon ta' kalèbâ. Tapi mengapa, maaf, mengapa di cerita Masyayikh Sidogiri di buku-buku itu kok tampak tentang bagaimana karomah masyayikh-masyayikh? Kassa' bânnè kèng niat ngocola kèng la keluar, kassa'. Rata-rata begitu. Bânnè kèng niat ngocol, bânnè kèng niat masombong, bhunten, kèng rata-rata ampon keluar. Dhâddhi, dhân ghulâ bân panjhennengngan mon ta' ghâlâ kèng kapèpèt, nampes dhibi', jhâ' pas manampes. Ya kan, kadang-kadang kan, maaf, Ki, ketika kita belajar kanuragan enga' lambâ' kassa'. Ghu-tegghu sakonè' wah ngoca', "Ma' acora' labâk abit ta' peddhâng ghâtel." Ampon, jhâ' di-odiyaghi, tako' wah loka ongghu ghâruwa. Dhâddhi, ta' mènabi. Jadi, ini apa? Bahwa makè abâ' la andi' pangkat cè' tèngghina, usaha zahir, ikhtiar kita, jangan pernah kita tinggalkan. Ini pelajaran yang luar biasa bagi kami dan bagi kita semua selaku alumni dan juga santri aktif alumni bân jhughân muhibbin Pondok Pesantren Sidogiri, bahwa sekelas beliau Syekh Kholil malem arè mangkèn ka'dinto ternyata ghi' cè' mapeddhângnga kamanossa'anna sè biyasa, tidak menampakkan keunggulannya. Tapi ternyata apa? Bahasa saya paling akhir sebelum turun, emmas, makè la èsabâ'â ka Bucarèn, ka Jomberan, mon emmas, pagghun arghâ sè la èangka'. Tapè mon pèssè 1000 ropèya, makè la pas nompa'a pesawat, pagghun arghâna 1000 ropèya. Artèna mon jhât abâ' ampon larang, ta' osa ghul-maonggul, pajhât abâ' bhâkal larang arghâna. Demikian yang bisa saya sampaikan. Ampon, Nyai. Nyo'on pangapora. Sè ka'dinto, anu, tako' maso' kantor lagghu' tèngghi. Bân masyayikh sè laèn jhughân tako' mau istirahat dan, anu, nyo'on sapora. Abdhina jhughân tadi berangkat 2.30, abdhina èstona hampir-hampir ampon ta' hadir karena keluarga èngghi abâk berrâ'. Dhâddhi 2.30 ma' kennèng dhigghâl, ma' ghellâ' ghun apessen sènga' jhâ' nginep èkowa. Dhâddhi, dân kaulâ tako', anu, kan mon dâ' budi kol 1 kan hanya menginep, rekan-rekan. Dhâddhi, terrossa korang bân langkong nyo'on sapora, sambung du'ana, Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton, nyo'on sambungnga du'ana dâ' ka masyayikh Sidogiri, malar moghâ masyayikh-masyayikh è ka'dinto ter sehat sadhâjâ. Malar moghâ lanjhâng omor, bân pesantren ka'dinto ter rajâ barokana ollè barokana Sidogiri. Saka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.